sim neej no ua cas yus tos txoj kev hlub mas yus yuav tos ntev ua luaj li. Tos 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 tsis tau kev hlub ces ntshe yuav ua ib siab tsis tos kev hlub es xub tos kev tuag lawm. Peb coob coob tus qhov no muaj qhov teeb meem no na. Kuv tos tos kev hlub tsis tau nws kuv tus txiv ces kuv ua ib siab tsis tos lawm lauj, tos kev tuag xwb. Kuv hais rau nws tias es kev tuag tos tau thiab los? Tau los mas xib hwb, pov rhees tshuaj qhov ncauj ces kev tuag tawm plaws tam sim xwb mas. Qhov kev hlub mas tos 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 los yus tus txiv tsis los li, tos tos los tsis pab yus li. Koj paub na, yus mus yuav tau ob peb ce khaub ncaws zoo zoo los mas yus npaj los hnav yus tus txiv los tos yus mus ua si, nws yuav coj yus mus ua si mus ib qho chaw uas yus xav xav mus nws yeej tsis coj yus ib zaug li. Zaum no ua ib siab tsis hnav khaub ncaws tos kuv txiv os. Koj yog tos leej twg? Hnav khaub ncaws tos kev tuag xwb las. Kev tuag los tos ces hnav. Ua cas sim neej no lub siab lub ntsws thiaj li raug txim zoo li no? Ntshe yuav ua ib siab tsis tos txoj kev npau suav nyob rau hauv lub ntiaj teb no mus ntxiv lawm os ib tsoom viv ncaus. Yus los tiam no kuv tsis muaj tug.